mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ena ahabw'enshonga y'okwenda kumaraho endwano omu maka hamwe n'okurinda ekibira kya Karinju ekyabaire nikitemwa abantu barikuronda embaaho, enku hamwe n'amakara. Ebibira nituzamu twihamu emibazi eya habo y'okujumburira abaana na n'ebindi. Nangwa nituganyirwa omu twine obutuzi omu kibira okwe. Mbwenu ku kyakubaire kisiisikaire emibazi egyo ekaba etakubonekayo nangwa n'enkungu z'obutuzi zikaba zifiire. So abantu abo eki baganyirwe kuba twakwatanisa na guruupu egyo eya CFM na na NFA haza twine ebintu bingi ebituganyiirweyo kuruga okwe. Eky'okubanza obuhangwa bw'ekibira buriyo nibugarukwaho kandi twine ebintu bingi ebi batuhaire nk'aba NFA. Mukuru w'entebe ya kabiri yayehanangiriza abantu abatunga entaama ezi okureeba oku baazirinda gye kandi zaareeta entunguuka omu maka gaabo. Kandi niinyenda kushaba abantu abatunga entaama ezi, ahabw'okuba entaama ezi n'entaama nungi, nimbashaba ngu entaama ezi muziriise gye, kandi muziriise gye zirugemu zirugemu ezibe entaama, zirugemu embuzi, zirugemu ente, zirugemu na motoka. Ahabw'okuba bamwe abu twareebire bariyo nibatunguuka, okutunguukira aha kintu kihango munonga. Omu muringo nigwo gumwe, aba National Forest Authority baaheerezayo empundu rushanju ebijwaro by'okubahwera omu kuzihakuura kandi bagira ngu nibenda ngu abantu beebeiseho otaireho n'okurinda ekibira kya Karinju Central Forest. Ninga shi obuyambi obu obu tubahaire n'obw'okureeba ngu twarinda gye eby'obuhangwa na munonga here specifically ekibira eki turikweta Karinju Central Forest Reserve ekiri aha bibira 56 ebi NFA erikureeberera. Kwonka nitugyezaho kureeba ngu twayamba abantu abo abahikire ebibira na livelihood projects kugira ngu baremwe kudipendinga munonga aha kibira nk'omumbaho n'ebindi babone ebindi ebintu ebi baakubaasa kwihamu akasente. Na kimwe ahari ebyo nk'oku naagamba ni purojekiti egi ey'enjoki. Ori omubiitsi ab'ekigombe eki ashaba abakyara okwetantara kuruga omu maka gaabo entaama zikaitwa emiguha kureka bazireeberere gye zibaase kureeta entunguuka omu maka gaabo. Ngu mugatware mugariise gye. Abakyara nari shi abakazi twabaheereza entaama, eki n'ekisibo ky'okubasibika omuka mureke kuzengyerera entaama zaitu zikaija zikaitwa omunaga. Ekindi eki twabaheera amatungo aga nimureeba nitujwanzya abashaija, abakazi, abakuru, abarema n'eminyeeto. Turiyo niturwanisa obutabanguko bw'omu maka. Abantu abahuzire nibaganyirwa omu purojekiti egi bahayo ebiteekateeko byabo aha buhwezi obwabaheerezibwa. Aba donors baitu ab'okutuheereza obushagiki bakatuyamba na munonga aba WWF, aba World Bank, aba USAID na ba donors baingi ab'okubaasa kutuhweraho hamwe n'aba NFA ebintu ebi batuhaire ni bingi. Tusiime aba NFA ahabw'okuba ekibira eki eki murikureeba eki twemereiremu n'ekitwiremu enjoki egwe n'omwanya ogu twahairwe aba NFA. Nibyo nk'ebyo, nimbona kasasiro, mbona chai, tubaire nitugyezaho kuza kuronda amate kugura okwe osanga amate gataboneire kwonka hati ahabw'okugira ngu twekamira tuguzaho naitwe tunywaho, nondeeba n'esayizi yoona. Ekigombe eki nikikwatanisa n'aba National Forest Authority kwenda kukuuma eby'obuhangwa na munonga kurinda ekibira kya Karinju Central Forest kandi kiine purojekiti ezirimu okuriisa enjoki, okukora wayini, okuriisa ente z'omu kiju, okuhinga ekibira hamwe n'okukora amashanyarazi ga biogas. Amakuru aga gashakwa Glorious Rukundo ahabwa Sky TV ag'enshonga.